Pamiarsa, Direktorat Jenderal Perhubungan Udara utawi Ditjen Hubud, Kementerian Perhubungan utawi Kemenhub ngaptiang malarapan kabungkahnyané penerbangan rute Sencen Denpasar prasida nincapang pangrauh wisatawan ka Indonesia. Dirjen Hubud Kemenhub Maria Christy Endah Murni kaketus saking susuratan sané katrima ring Jakarta maosang, indik penerbangan rute Shenzhen Denpasar taler kadadosang sokongan Ditjen Hubud ring pamargi program Bangga Berwisata Indonesia, tur maning nglimbakang wisatawan ka Indonesia. Ditjen Hubud taler nyanggra becik ring penerbangan perdana charter flight Lion Air PK-LSU-JT 2648 tipe pesawat Boeing 737-900ER antuk rute penerbangan Shenzhen Bao'an International Airport Cina, SZX, Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Denpasar, Bali, tanggal 22 Januari, warsa 2023. Christy maosang, malarapan ring kawentenan kebijakan anyar pemerintah Cina sane sampun mungkah pawatesan daweg tanggal 8 Januari, majanten ngicenin wesanan becik majeng Indonesia, tur sida nglimbakang malih industri penerbangan tanah air. Kawewehin, pakibeh ring galah pungkuran samian negara sampun ngawit kabungkah perjalanan internasional, rumasuk Cina sane sampun mungkah penerbangan. Penerbangan langsung saking Shenzhen ke Denpasar tanggal 22 Januari ngayahin 212 penumpang wisatawan mancanegara wisman, inggih punika 193 penumpang dewasa miwah 17 anak-anak, taler kalih diri balita. Penerbangan perdana inucap nyihnayang yening Indonesia pamekasnyane Bali kantun dados destinasi favorit wisatawan. Tim Liputan nguningayang.